No na razie ja. Ladies and gentlemen, once again, you are very welcome aboard this Ryanair flight FR861 operated by Malta Air 2 Pennies. Flight time for today is around 2 hours. The captain on command today is Roberto, assisted by Marco. My name is Nick, and together with Martina, Alessandro and Flavia will be taking care of you on board this Ryanair flight. But before departure, please may we have your attention while the cabin crew point at some of the safety features on board this Boeing 737-800. Please remove your high foot. May we have your complete attention as we demonstrate the safety features of this aircraft. These features may differ from aircraft that you have flown on before. Please remove headphones for this demonstration. All emergency exits are indicated by a red exit sign, and the footpath markings will guide you to the nearest exit in an emergency. The exits are located on both sides of the aircraft, at the front, in the middle, and at the rear of the cabin. All exits are also shown on the safety card. The nearest exit may be behind you. In case of an emergency evacuation, you must leave all your hand baggage behind. To fasten a seatbelt, insert the metal end into the buckle and secure by pulling the loose end. To open a seatbelt, lift the buckle cover. In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the panels above your heads. Remain seated and pull down firmly on the mask to start the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth, secure with the strap, and breathe normally. Don't worry if the bag does not inflate. Oxygen is flowing. Fit your own mask first before helping anyone else. The life jackets are stowed in a pocket beneath your seat or in the panel above your head. If it's needed, remove the jacket from its packet and place it over your head. Bring the strap around your waist, clip at the front, and secure as shown. To inflate the life jacket, pull down sharply on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation or deflation and a light to attract attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. Before takeoff, please study the safety card located within the area you are seated, as it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would like to remind you that smoking is not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat in front of you, and it must not block any aisle or exit. Now please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table folded, armrests down, and window blinds open. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Portable electronic devices such as tablets and mobile phones in flight mode may be used throughout the flight. Please select flight mode now and fasten your device securely or place it in a pocket. If your device or its battery is damaged, hot, produces smoke, is lost or falls into the seat structure, please inform the cabin crew immediately. Larger devices, including laptops, must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing. Thank you for your attention. Please sit back, relax, and enjoy the flight. Ladies and gentlemen, this type of aircraft you will find 8 emergency exits. The life jackets are just in the panel of your head, and in case of loss of cabin, you must remove your face mask, then you can use the oxygen mask. Thank you. May we have your complete attention? Prosimy o używanie słuchawek z ważnymi słowami zabezpieczenia na pokładzie. Dlatego muszę użyć tych obowiązujących zakładzie, który udzieli z przeszłości. Wyjścia ewakuacyjne mają się w drogę samolotu, przednie środkowej oraz tylnej części kabiny można kontrolować exit. Na ścieżce przejścia umożliwia oznaczenia trybunowe szyby wyjścia z awaryjnej. Wszystkie wyjścia ewakuacyjne są najbliższe wyjście może nie być zapakowane. W przypadku ewakuacji należy zostawić bagaż towarzyszy samochodu. Pas zapina się poprzez połączenie obydwu końców za pomocą
przypadku drugiego spadku ciśnienia w kabinie maski tlenowe wygadą automatycznie z panelu na tłoku. Należy pozostać na miejscu i pociągnąć maskę, aby uruchomić przepływ tlenu. Następnie należy założyć maskę na stałe, zabezpieczać ją od pasa i upychać do ławy. Maska dostarcza tlen na jej worek na powierzchni powietrza. W pierwszej kolejności należy założyć swoją maskę, To jest taki zasięg, tak z tą tym łapą śmigiełkę. Jeżeli skrzydełka musi wyjąć chwilę z pakowania i włożyć ją przez głowę. Następnie tak do przodu pasować do ciała, pociągając za myśl koniec. Aby naprawić kamizelkę, należy pociągnąć zdecydowanie na pomieszczone na niej czerwone punkty. Nie należy napełniać kamizelki przed wpuszczeniem samolotnego dyszu trudnych do ewakuacji. Kamizelka wyposażona jest w podniczego nadmuchiwania lub spuszczania powietrza oraz światło przyciągające uwagę. Przed startem prosimy o zapoznanie się z kartą bezpieczeństwa umieszczoną w pobliżu danego miejsca. Karta zawiera istotne informacje oraz instrukcje dotyczące bezpieczeństwa w pokładzie w samolocie. Bagaż podręczny musi być bezpiecznie umieszczony w głównym schowku pod siedzeniem poprzedzającym, tak aby nie blokować przejścia lub wyjścia ewakuacyjnego. Prosimy teraz o upewnienie się, że Państwa pasy są zapięte, goniki złożone, złuszczone, a okna zwolone. Przenośne urządzenia elektroniczne, tablety lub telefony wyposażone w tryb samolotowy mogą być używane w trakcie lotu. Prosimy ustawić odpowiedni tryb teraz i trzymać urządzenie bezpiecznie w dłoni lub w kieszeni. Jeśli urządzenie lub jego bateria jest uszkodzone, nadmiernie się nagrzewa, wydobywa się niestety, zaginął wypadł na siedzenia, prosimy natychmiast poinformować o tym załogę. Większe urządzenia, np. laptopy, muszą być wyłączone oraz schowane w bagażu podręcznym na czas startu i lotu. Przypominamy o zakazie palenia na pokładzie. Dla wspólnego bezpieczeństwa prosimy wszystkich o zwracanie uwagi na znaki oraz instrukcje rozmieszczone w kabinie i stosowanie się do poleceń celnych. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży. Ladies and gentlemen, to comply with safety regulation, we'll be dimming the cabin light, so this is a normal procedure for flying during the hours of darkness. If you wish to continue reading, there is a reader light just in the panel above your head. Thank you. Terminal 64 departure, please. Thank you. Że pasy ma. Ważne, że pasy ma. Leci. Testuję tamten, tak?